Była baba do lekarza i go do panie doktorze, mój hop, po prostu coś już tak mu to chyba nie działo dobrze, bo to nie tak jak kiedyś, z tym seksem już to nie wychodzi. A on go dowie, pani nawet i dobrze przyszła, bo to mam teraz taką nową tabletkę na to i no by trzeba było ją wypróbować. Powiem pani tela, eksperymentalnie, ja ją dam za darmo, pani ją wypróbuje, ale trzeba mu ją albo do zupy wciepać, albo do jakiegoś napoju. Dobra, baba wzięła. Za 2 dni przyłazi do tego doktora. Ale ona jeszcze była całą w skowronkach. U niej to jeszcze chyba nie przeszło. Panie doktorze, pan jest chyba cudotwórca. Kurde, jak mu to wciepło do tego, po chwili, normalnie, jak mu się za mnie wziął. Ja nie wiem, między talerzami, między szolkami, my chyba wszystkie pozycje. Mnie jeszcze to szli, nie wiem nawet jak się to zakończyło. I co się pyta doktor? Panie doktorze, my do tej knajpy już nie pójdziemy. Przyszła taka starsza babka do lekarza. Ten ją tam pobadał. No już zaczynał to tam te recepta wypisywać, a ta babka go do... Panie doktorze, jest pełno podziwu. Jak ta medycyna poszła do przodu, fest muszę powiedzieć. Lekarz tak słuchał. No a czemu pani tak uważa? No panie doktorze, jak ja była kiedyś młodo i bolało mnie gardło, to ja musiała się seblić do naga, a dzisiaj wystarczy, że ino pokorza język. Wyszedł zięć ze szpitala, bo był tam odwiedzić teściowo, łazi do domu i go dowiesz co, swojej małżonce, no będziemy musieli się tu przygotować, jakiś pokój, no bo teraz teściowo będzie z nami mieszkać. A ona go to, jak to jest, przecież ja tam była, no to ona ledwo co dychu, ona jest na ostatnich nogach, nie wiadomo czy jutro dotrzymie. Wiesz, ja nie wiem, co ciebie lekarz powiedział, ale mnie powiedział, że my się mamy przygotować na najgorsze. Przyszedł taki hop do banku, żeby wpłacić kupa kasy, a ten dyrektor taki tego banku zdziwiony, tyle kasy pan wpłacał, co pan robi takiego? No bo ja się całe życie z kimś o coś zakładam. Jak chce pan, to się też możemy o coś założyć, ale o co? No to założymy się o to, że jutro jak tu przyda, to pan będzie miał kwadratowe jajca. Ale zakładamy się o 25 000. Dobra, i tak wiem, że nie będę miał. Dobra, założyli się, na drugi dzień przyłazi z takim gościem. No i teraz proszę pokazać, że pan ma kwadratowe jajca. Tu jest kontrola. No dobra, ten mu się seblyk, ten chycił za te jajca, a ten hop głową w mur wali. Ten dyrektor tu się pytał, no ale co mu się to stało? No bo jeszcze z tym hopem założył o 100 000, że ja dyrektora by trzymał za jajca. Mieli 20 lat po ślubie. Baba już przygotowała obiad i czekał na hopa, a i tego pierona ino nie ma już tyle godzin. Se pomyślała, no ja zapomniał o takiej rocznicy. Taką wkurzono i bierę dzwoni do niego. On odbierał ta słuchawka, już słyszę, że ta nerwowo tako i tak grzecznie go do... A pamiętasz, jak my tydzień temu byli przy takim sklepie jubilerskim i tak ci się podobał taki naszyjnik cały ze złoty z takimi serduszkami. No, ja pamiętam. I już się i tak ciepło zrobiło na sercu. O, nie zapomniał. No, a pamiętasz, że tyś go se chciała kupić? No, ja pamiętam. No, a pamiętasz, że no, on był taki trochę drogi. No, ale co z tego mojego pamiętania? No, ja ci ino godam, że jest naprzeciwko w barze.